Pamiarsa, nyanggra pangrauh Nyepi miwah Idul Fitri warsané mangkin, sawatara pangarga pabuat pokok ring Peken Anyar Sari Denpasar sampun sayan nincap, utamanyané komoditas minyak goréng curah. Anutin saking seselet tim liputan Bali TV, ring Peken Anyar Sari Denpasar, tanggal 15 Maret, sawatara pangarga sembako sampun sayan nincap. Daweg sawatara rahina ungkuran, pangarga minyak goréng curah sané sadurungnyané 19.500 rupiah aliter, rauh mangkin nincap dados 21.500 rupiah aliter. Lianan punika, arga gula pasir taler kauningin nincap, saking 16.300 rupiah dados 17.000 rupiah akilo. Selanturnyané, arga beras putri premium taler nincap, dados 373 akarung 25 kilogram. Asapunika taler, arga talu ayam kakantenang degdeg 2.000 rupiah abulih. Ring tengahing panincapan arga pabuat pokok, para pedagang taler makeng, sayan kidiknyané pangrauh pembeli. Silih tunggil pedagang sembako ring Peken Anyar Sari, Putu Seriani, sané kasengguh Ibu Dion, maosang ring sawatara rahina ungkuran, adolan ring pekené sepi, pikobet inucap katarkayang mamargi mawinan krama Muslim sampun mudik nyanggra Idul Fitri. Sekarang agak melesu ya, agak lesu. Mungkin karena barangnya juga naik-naik, mungkin orang juga pada udah mudik gitu. Jadi nggak terlalu rame kayak tahun-tahun dulu. Berbarengan dengan hari Nyepi juga orang-orang pada mudik, jadi orang Balinya kan masih ke yang sajen-sajen, yang itu mungkin baru ya. Yang paling keras naik itu minyak, minyak curah. Minyak curah yang tadinya 19.500, sekarang 21.500 per liternya. Terus beras naik 200 per kilo. Gula pasir juga naik. Para pedagang ngaptiang, pangarga pabuat pokok sida mawali degdeg, mangda daya beli kramané nincap tur kahanan peken mawali ramé. Indrawan, Bali TV.